Sisimiuniit Taseralimmiit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tamassa. Siullerpaamik maanngaanniit aallakaatitsigatta Sisimiut ilisaritiitigalugu maani pulaartoqartarumaarpugut. Ilanngutassianillu aamma takusaqartassalluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sisimiut upernaarpalaalereermat Karl Lennartip aajuna piareersimasup nutsuissamik atortussanngorpaa Qullissarmiut atugaat upernalernera. Kaali tamassa. Ja, tassa Karl Lennartimut qujavugut, unnuk manna aallarniivissorpoq. Tassa Sisimiut pillugu ilisarititsilerpugut, tassa suleqaterput Ole P. L. Petersen ilanngutassiornikuuvoq, taanna takulaariartigu. Sisimiut qummukajaqalaarpoq. Interviewtoriasaaq. Uku Qaqortormiut pikkorissariarlutik Sisimiuniittut naammattooratsigit aatsaavissuaq Sisimiuniinneqarput. Sisimiuniilluni qanoq ippa? Nuanneq. Silagissuarlu nalaakkatsigit alutornaqaaq tikikkuminaqaaq aamma inittaa inissiarnarnermut. Tikikkuminarpoq, aatsaat avaannarpara, nuannarivara. Takornariarpunga qimmiillu alutornaq anginermi. Ivalu aamma Kujataamiuvoq, ukiorlu ataaseq sinnilaarlugu Sisimiuni najugaqareersimanerarpoq. Qanormi igaajuk nunagalugu? Nuannareqaaq. Narsarmiigama aamma nunata assingutilaarama. Nuannareqaaq. Aamma Nuummiinnikuulluni tuallannalaarnermi. Alianaassuartarpoq. Sisimiormiut innuttaasui qanoq ilisaritikkusunneraat aperigatta imaakipput. Nipituut. Taavalu ilassiortut ilisarisimasaminnik. Inissiarnertuupput. Uattullu nipitilaartigipput. Suna isoriniarunikku oqartarami isorusartik piviusunngortinnagu iperassannagu aatsaat piviusunngoraangat naammassigaangamikku aatsaat nipangertarlutik. Inutsialassuupput ajunngillat. Qiimaqaat. Qiimasartupilussuupput. Sisimiormiut allatulli aamma sumiorpaluuteqarput oqariartaaseqarlutilluunniit, qanormigooq. Allat. Aarsuaq. Qalaqalattut. Sisimiormiut oqariartaasiinik arlaannik tusarpisi? Tai. Nagu. Nagu. Sisimiormiorpaluutinik ilikkagaqarpit? Nagu. Meeqqakka aamma tavataartuinnaapput. Aamma qanormaa? Suu. Sisimiormiorpalulaartarpunga uanga qaqutikkut. Oqariartaasi suuppat? Fantappu ilai. Fanta. Sea crow, crow, sea crow. Ati. Sohho. Unnugu. Tai. Ajortulianga. Una tupiginerpaanikuusama ilaa immaqa. Kusanara? Haa? Kusanara? Sunammiaq tassa kusanara. Kujataarmeeqqatimik nutsiippaanga. Ilitsit? Aa. Taanna oqaluttuartunik paasinnittariaaseq. Kikkut pineqarneranni ilisarsinermi. Inissikkaanni kina pineqarnersoq. Aap, aap, aap. Aamma apeqqutigaarput Sisimiut suut ilisarnaatigisarneraat. Upernaakkut taamaalinerani arpannersuaqartarpoq ACR. Taanna assut alutoriivittarparput. Sisoqqaffissuuvoq, taanna alutornaqutaangaartarpoq ingasammik silagikkaangat taanna Arctic Circle Race. Tassunga qilanaartaqaagut utoqqaagaluarluta isiginnaariartaratta. Sisimiut festivaleqallattaasalernikuuvoq. Kisianni taakku ilaa annertuneq Arctic Sounds, Arctic Circle Race. Sisimiut nuannersoruttornerani pisartut. Upernaakkut nalissaaruttaarami. Arlaannik pisoqarnerani tassami qanoq oqartara kajunngullaqqittorujussuusarput. Tupigilaartarpara tassami piffissarujussuaq atertaramik tamakkununnga assut nuannaartoralugu. Aamma qimussersuaqartarpoq. Sisimiullu avatangiisiat ilisarnaateqarluartoq Aannguaq oqarpoq. Nasaasaaq. Taavalu akianiittoq Ingeqaqqaq. Kiinangasoq Tattoralinnguaq. Palaseqaqqaa. Upernaava taanna immikkuullarippoq. Seqinnarilluni sumut aamma ila oqilisartaramikku samunga angalaarfissaq oqittuaranngorluni pisuttuarimagaanni, langrendnerimagaanni, snescootererimagaanni. Piffissamilu matumani Sisimiormiut nerisannaavisa ilaat Ingerip pisiarisimavaa. Aaqqu nerisiniarama peqalersimasoq tassami anginngitsunnguaq tassa uukkutsioriarlugu kartoffelsalaaserlugu. Aamma suaasarujussualerlugu aaqqunneqaa uuttarpara mamartorujussuaq. Aa, tailu. Ilanngutassiami aamma peqataasut qujanarujussuaq. Tassa Sisimiut paasivissorparput ilaa. Tassa pulaartukka siulliit isereerput arnartaani aallarteriarutta Helga Olsen, uialu Akaaraq Olsen, aamma Kaali Lennert tamassa. Qujanaq. Qujanarujussuaq maannarsinnaagassi. Tassa Sisimiut ilisaritinneqareermat kingumut qivialaarnissatsinnut massakkut inissaqartitsilaarusukkatta. Siullermik Kaali Lennert, tassa Sisimiut taaguutaa, allamik taaguuteqarsimagaluarnerpoq. Ja, tassa ila tamatta nalunngilarput Sisimiut Sisimiunut taaguutaasoq, kisiannili oqaluttuarusaaneq eqqarsaatigigutsigu, kommuneqarfik manna Amerlumik, Kommuneqarfik Amerloq. Taama taaguuteqarnikuuvoq. Taanna nassuialaassavara tassa uagut ataatarput Hinta Lennert imaat Sisimiut oqaluttuarisaanerani soqutiginittuugami assut taavalu misissuingaatsiarnikuulluni. Taava misissukkami, misissuinermini siumornikuugamiuk maani kommunerådit pingasut, maaji aappaani 1947-mi landsfogedimut allagarisimasaat, tassa Kunuunnguaq Knud Olsen, Jooruaraq Jørgen Schiødt Olsen taavalu Karl Mathiassen. Taakkua atsiorlutik, Sisimiormiut Sisimiuni taasarmassuk Sisimiut ilaa sooq Amerlumik, Amerloq kommunimik taaguuteqaannassanersoq taavalu neqitsisaa aamma Amerlumik allaqqalluni. Taavalu tassa taanna landsfogedimut allassimapput, statsministerimut imaattoq toqqullugu, ingerlateqqeqqullugu atia Sisimiunik, Sisimiunngorteqqullugu, taavalu naqissutertik nutaanngitsuummat allamik nutaamik taarserlugu Sisimiuni allallugu. Taava taassuma killinnerata kingornatigut iluamik akissutissiisoqarsimanngilaq, akisussaanik takusaqanngilaq, takussutissaqanngilaq. Tassa kisianni uanga misissueqqilaarnikuuvunga. Tassalu naatsuarannguamik oqaatigissagukku soorlu imaat, kommunit, nunatsinni kommunit 26-simagaluarlutik 1950-imi novembarimi 16-inngortinneqarsimapput. Taava tassani naatsorsuutini kommuneqarfiit naatsorsuutaanni takuneqarsinnaavoq pappiara nassaarinikuuarput ikiorteqarlunga Nuummi ujarlerlunga imaattoq. Maani Sisimiut eqqaani kommuneqarfiit sisamaasimasut tassalu Sarfannguaq, Qerrortusoq taamanikkut 22, 21 22-mi, imaattoq, Itilleq taavalu Amerloq tassa Sisimiut. Kisianni taava taamanikkut kommunit ikilisarneqarnerani imaat manna katinneqarsimapput taakku kommunit taavalu Holstebro Kommunimi taaguuteqalerluni. Okay. Tassa naatsinnguamik taanna oqaluttuassarput. Ja. Tassa 1931-mi Amutsivik atulermat Sisimiut innaallagiaqalersimavoq. Pissutsit taamanikkut allanngorluinnarsimassapput Akaara? Ilaana allanngortorujussuupput. Uagut suli taamanikkut atualinngilagut. Atuarfik, uanga atualerfiga tassa oqaluffitunngujortoq taanna Bethelimik atilik. Taamanikkut 1943-mi atualerfigaara. Kisianni tassa innaallagiaqalereersimavoq taamanikkut taanna. Sinoratigut qulliit puisip iginneranik ikummatillit atorneqartarsimagaluarput. Kisianni tassa uagut atualernitta nalaani innaallagiaqalereerpoq Amutsivimminngaanneersunik. Taamanikkut Amutsivik tassa pilereerami 31-mini. Taava Amutsiviup innaallagiaa taanna atavoq niuertoqarfimmut, niuertoqarfimmik taasarparput taamanikkut. Taavalu atuarfik niuertoqarfiup allaffiata eqqannguaniimmat taanna uagut atuarfipput oqaluffitunngujortoq. Tassa innaallagiaqalereerpoq taamanikkulli. Naatsukullammik pissutsit taamanikkut qanoq innera, qanoq oqaluttuarissagaluarpiuk? Pissutsit taamanikkut itsarpalupput sooruna. Kisianni Sisimiormiut taamani tamatuma missaanili aalisarnermut ilaatigut sangulereerput. Taava uanga meeraaninerma nalaani qaannat ikittuararsuupput soorlu. Eqqaamavakka qaannat pingasuusut. Aamma piniartut aamma amerlavallaanngillat. Tassa tukutuuaqqanut ikaarsaalereersimapput umiatsiat siulliullutik umiaasat. Taavalu umiaasaninngaanniit tukutuuaqqat sanaartorneqarput. Uagut meeraanitta nalaani tukutuuarpassuit sananeqartarput, inuit namminneq tukutuuaqqiortarput. Ilai ukiukkut Issittorsuaq silami tukutuuaqqiortarput ila pikkoritaqaat. Taavalu tassa tukutuuaqqat tuinhaalinnguanik taanna motorillit siulliupput. Kisianni kingorna soorunami sakkortusiartorput motorii. Taamanikkut Kaali illit eqqaamasat naapertorlugit, sukannersumik perorsaariaaseqartoqarpa? Tassa perorsarneqarpugut sukannersumik, akisussaassusermik ilinniartinneqarpugut soorunami ila meeraallutali. Taava aamma taamanikkut uagut atualerpugut 1957-imi. Soorlu, taavalu tassami. Taamanikkut tassami kalaallinik qallunaanillu ilinniartitsisoqarpugut. Kisianni tassa aamma atuarfimmi aamma sukangaatsaat ullumikkumut naatsorsuunneqarsinnaagaanni, assersuunneqarsinnaagaanni taamanikkut pisuit taamani patittartittaqaagut ila. Soorlu ugguanilu imaalissi. Siutikkut. Suu. Kisianni tassa soorlu aamma soorunami atuartitaanitsinni soorlu eqqaalaassavara soorlu atuartitsisutsinnik assigiinngitsunik sinnerneqartarpugut siumut ingerlanissamut, ajunngitsumik ingerlanissamut ilinniagaqarnissamullu innersuussisunik ila. Naluara taakku iserfigillatsiassanerlugu massakkut imaluunniit qanoq. Uatsilaannguaq. Ja. Suu. Taava Akaaraq, tassa meeraanissinniit ilinniagaqalernissaq pillugu qanoq pingaartinneqartigiva ilinniagaqarnissarsi? Ilaqutariinni qularnanngitsumik assigiinngiaq. Piniartut meeqqatik, qitornatik, piniartussatut perorsartarpaat, kisianni aamma piniartut qitornaqarput pikkorissunik assut, uanga atuaqatikka eqqaasinnaagakka pikkorissorsuupput. Eqqaasarissorujussuupput. Taava ilinniarnissaat aamma soorunami pingaartinneqartarpoq. Uanga eqqarlima ilaat ilinniarnissamut pingaartitsisuupput. Taavalu kaammattorneqartarlutik ilinniagaqarnissaminnut aammalu taamaaliortarput. Tassa tapersersorneqarnissaq pingaaruteqarsimassaaq, aa. Ilaana. Soorunami ilinniagaqarusukkaanni tapersersorneqarneq pingaartorujussuuvoq. Aamma taamanikkulli taanna atuuppoq. Joo. Taava Kaali illit nunatsinni siullersaallutit kigutit nakorsaattut naammassivutit. Taamatut ilinniagaqalernissaq meeraaninniilli eqqarsaatigereersimaviuk? Naamik, taanna eqqarsaatiginikuunngilara. Kisianni tassa imaat, soorlu oqareersunga ilaat, meeraallu atuartuunitsinni ilinniartitsinni ataasiakkaani sunnerneqartarpugut soorlu ilaa imatut. Malugisimagaangamikku soorlu una piginnaaneqartoq soorlu ilaa tapersersorusuttarpaat soorlu immikkut soorlu. Soorlu uanga eqqaasinnaavara soorlu Christoffer Heilmann imaat, uani pingaaruteqarnikuugaassi. Taavalu aamma imaat, første prepimi uanga misiligutaanikuugatta uanga 13 ukioqarlunga taamani første prepimiippunga 1963-imi. Taamanikkut ilinniartitsisoqarput Rigmor Lennertimik atilik, Danielinngunulia. Taassuma tassa assorujussuaq ilungersuutigigamiuk ajunngitsumik ilinniagaqarnissarput tassalu eqqartorlugu tassa. Taamanikkummi ila atorfillit tamangajaamik qallunaajupput ila. Annerusumik atorfillit. Taava taassuma ilungersuutigigamiuk assut angusaqarnissarput. Taavalu ilaannikkut ilinnianngitsoorsimagaangata naveersittarluta tassa. Qallunaatut oqarfigisarpaatigut Blomsten af den grønlandske ungdom er visnet ila. Tassa. Kalaallit Nunaata siunissaa imaattoq toqujartulersimavoq taamatut pajaaq. Kisianni taanna aamma sunniuteqarnikuuvoq taavalu tassa aamma Nuummi ilinniartunngorama aamma. Nuummi ilinniartuunngorpassuit eqqaamassavaat fru Thorpro. Taassuma aamma tassa imaattoq. Ingerlaqqinnissannut assut pingaaruteqarnikuuvoq tassa taassuma aperinikuugaminga Amerikaliarusunnersunga aamma. Taanna peqqutaalluni tassa aamma Amerikami atuarnikuuvunga. Qanoq tulluusimaarnaq aamma siullersaalluni taamatut kigutit nakorsaattut ilinniagaqarluni? Taamanikkummi pissutsit ilaa amerlasoorsuunnginnami kalaallit qaffasissumik ilinniarsimasut. Uanga taanna Amerikameerlunga gymnasiumut aallartikkama, ullut arlaanni freerluta, imaat fritimeqarluta bibliotekimi atuakkanik atorniartarfimmi iserama misissuillunga atuakkanik arlaat sunngorsinnaavunga taanna misissorlugu allaqqasut takuakku tandlæge taanna atuarakku. Taama 19 ukioqarlunga. Taamanikkulli aalajangerpunga tandlægerngiarlunga. Allanngortikeqqinngilara. Ja, ja. Tassami soorunami imaattoq siullersaalluni imaattoq anguniagariarakku anguara ilaa. Taava imatut annerusumik uani tassami. Ja. Nuannaarpunga soorunami. Aap. Taamaappoq. Yes. Akaaraq, 14 ukioqarlutit Nuummut efterskoleriariarlutit realskolerputit, kingornalu Ilinniarfissuarmi atuarputit, Nuummilu Hilka naapillugu. Suli 13 ukioqarlunga nuuliarpunga. Okay. Ja, tassa 14-iunngitsoq. Taava Nuummi pitsiaannarlunga 14-iliivunga. Oktober 23. Taavalu efterskolemiillunga ukiut marluk. Kisianni efterskolemiinnera uanga assut qasunaraara. Tassanngaanniit meeqqat atuarfianni atuarnitsitut iinnangajakkami. Taamaattumik qasunarpajupput taamaattumik. Taamaatiinnaleraluarpunga. Kisianni angajuma imaattoq allaffigigaminga, taamaatiinnarunanga ingerlaqqequllunga. Taavalu tassa taanna sunniuteqarpoq uannut kaammattuinera. Taamaasillunga realskolemi immaqa atualerpunga. Taakkulu realskolemi atuartut siulliunngikkaluarput. Siuleqaratta ukiuni marlunni siulliusunik. Kisianni una uagut atuarnerput realskolemi tassaasarpoq tassa Danmarkimi realskolemi atuarnermut naligiissitaasoq. Soorunalimi tamarmik Danmarkimisullu ingerlanneqarput. Taamaalilluta oqartarpugut tassa uagut realeksameneqartut, realskolemi soraarummeertut siullerpaajuvugut maani nunatsinni. Aamma taanna ajunngilaq. Kisianni tamaviaarneqaat atuakkagut. Piareersarluarneqarsimanngilaq oqarsinnaavunga, geografimik nunalerutinik atuakkagut tassaapput Danmarkimi ilinniartitsisunngorniartut atuagaat. Geografi for seminarier. Aamma uumasut pillugit atuakkagut zoologi for seminarier. Tassa ima oqarsinnaavugut taamatut realskolemi atualerneq iluamik piareersarluarneqarsimanngitsutut oqaatigineqarsinnaavoq ilinniutit eqqaagaanni. Aamma tamaviaarneqaaq qallunaatuinnaq ingerlagat. Uagut qallunaatut naloqaluta. Taanna tamaviaarnartaqaaq kisianni tassa anigukasipparput. Aap. Aamma. Tassa siuliani aamma oqaatigivaa Hilkalu tassa Nuummi naapissimasoq. Hilka, Nuummiuuvutit? Ja. Suu. Massakkullu maani Sisimiuni najugaqarlutit. Sisimiuniilluni qanoq ippa? Sisimiuniilluni nuanneqaaq. Sisimiut illoqarfik nuannersoq, eqqissisimanartoq, kusanartoq, aammalu nunaqqatigut inussiarnersut, ilakkuminartut, oqarsinnaavunga Sisimiuniinnera uanga nuannarisorujussuuara. Naak Nuummiuugaluarlunga, Sisimiut tassa imaattoq Sisimiunut nunaqalernikuuvunga Nuummut imanna imaattoq uteqqinnissara eqqarsaatiginngisaannarpara. Tassa ukioq manna, aappariinnissinni ukiut 60-inngortorsiortussaavasi ilaa. Suu. Assaa. Tassa immaqa ilinniarfissuarmiillu taamanimiillu tassa. Suu. Taamani tasiortarpugut. Ii, tasiortusi aappi. Tasiortarpugut. Ajunngilluinnarpoq. Hilka, pereerusuppakkit, peqqissaasutut illit aamma ilinniarsimavutit. Suu. Tassa inuunermi peqqissuunissaq aamma nerisaqarluarnissaq pingaarutilittut oqaatigineqartarmata ilissinnut qanoq taanna pingaaruteqartigiva? Tassa pingaartittuarparput peqqinnartunik nerisaqarnissaq aamma nerisagut assigiaartippallaarnagut ilaat. Tassami uanga ilinniakkanni aamma tamakkua imaat ilisimalernikuugakkit taamaattumik utoqqanngorluta massakkut tassa aamma pingaartittuarparput taamatut nerisatta allanngoqarnissaat aammalu suna peqqinnartuunersoq nalunagu taamaattumik immaqa ulloq manna tikipparput ukioqqortorsuanngorluta tassami uanga sapaatip akunnera ataaseq qaangiuppat 86-iliissaanga peqqikkuma. Taamaattumik nuannaarutigisarparput taamatut utoqqanngorluta peqqilluta inuugatta aamma nuannersorpassuarnik naapitaqartarluta taamaattumik inuuneq nuannareqaarput aamma maaniinnerput maani utoqqalinerput nuannareqaarput aammalu maani Sisimiuni utoqqarnut isumaqarpunga atugassarititaasut pitsaasutut oqaatigerusuppagut tassami uagut kisitta marluulluta taamatut isumaqarpugut kisianni imaat nalunngilara utoqqaqaterpassuagut aamma taama isumaqartut. Tamanna assorujussuaq nuannerpoq maani illoqarfimmiilluni. Torrak, toqqissisimanarivarsi kiffartuunneqarnersilu. Taava minutsit ingerlasupilussuugami naggataatigut aperilaarusuppassi Sisimiut siunissaat qanoq takorloorpiuk, Kaali immaqa ilinniit aperiguma. Tassa uanga pingaartittuaannarpara imaat tassami kalaaleqatigut ilinniarluassasut taavalu soorunami uagut illoqarfigaatsigu imaluunniit nunagigaatsigu, Aquttariaqaratsigu nammineq tassa taanna uanga pingaartinnerpaavara siunissami. Taanna taassuma angunissaa. Akaara illimmi? Uanga apeqqummi taassuma aamma siammartiga aperineqarnikuuvunga. Taamanikkut akissutiga tassaavoq neriullunga Sisimiut. Ja. Ilinniarfinngortoq. Akaara mikrofoninngooq qamissimammat una tigummillugu oqalulaani. Ja. Ataqatani. Ja, aananngooq, aananngooq. Tassa toqqaannarnermi ilaannikkut nalaatassaasaramik tamakkua. Atagu immaqa ikissuarput. Tusaaneqarsinnaava? Aana. Yes, iluatsippoq. Apeqqut taanna siornatigut uannut aamma apeqqutigineqarnikuuvoq taamanikkut akissutigaara neriullunga siunissami Sisimiut ilinniarfinngorumaartoq iluamik. Qangalili ilinniarfiugami Amutsivik eqqaagatsigu, Amutsivik taamanili atulermat inuusuttorpassuit Amutsivimmi ilinniartuunikuupput saffiortutut, sanasutut, tingerlaasiortutut, qalipaasutut ilaalu ilanngullugit. Taamanili tassa ilinniartut maani naammassitartut nunatta sineriaaninngaanneertarput. Taavalu uteraangamik nalunngilakka iluaqutaasartorujussuit. Aamma massakkut ukiuni aggersuni neriuppunga tamanna taanna ilinniarfinnik piorsaaneq Sisimiuni ingerlaannaarumaartoq siunissamilu maskinmesterinngortartut Sisimiuninngaanneersut amerliumaartut assut. Tusaasajunnarsivaatigut ilaa. Aa, suu. Illimmi naatsunnguamik qanoq takorloorpit? Tassa uanga takorloorpara aamma Sisimiut ineriartussasoq, aamma Sisimiut soorlu oqareernertut eqqissisimanartuugami aamma inuusuttorpassuarnik massakkut maani atuartoqarpoq aammalu Sisimiuni sunngiffimmi pingaartumik silami imaat aallutassat arlalippassuupput peqqinnartut, tassa Sisimiut nuannertuarpoq ukiukkut, upernaakkut, aasakkut, ukiakkullu. Aammalu aallarfissat soorlu umiatsiaqaraanni ungasippallaaratik, qanoq oqassuunga, Sisimiut uanga neriuutigaara siunissami pitsaasumik nuannersumik eqqissisimanartumillu ingerlajumaartoq. Ja, oqaatsit nuannit. Unnuk manna qujanarujussuaq Hilka, aamma Akaaraq Olsen, Karl Lennartili qujanarujussuaq unnuk manna Sisimiut pillugu taamatut nassuiaalaarsinnaagassi. Taava massakkut allamut saassaagut. Ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaatta ikaarsaannginnitsinni, tassa umiartortut angerlarsimaffiata nunataani qanganitsanik 2021-mi nassaartoqarpoq. Umiartortut angerlarsimaffiat 2021-mi allissallugu toqqavissaa assanneqalermat paasineqarpoq nunataa qanganitsanik nassaasaqartoq sanaartornissarlu unitsikkallariarlugu assaanersuaq aallartippoq. Suliassaq annertummat innuttaasut kajumissutsiminni assaaqataanissaminnut periarfissinneqarput. Assaaqataasunullu ilaavoq Severine Augustussen qitornani marluk ernguttanilu peqatigalugit assaaqataasoq. Soqutiginarami assut nuannerunartillugu meeqqakka isumasioriarlugit ammukarpugut. Aamma soqutiginartorujussuarnik nassaarpugut assut. Nuannisaqaagut meerartagullu. Siullermik panimma nassaarivaa uluk kimattuutaa. Taanna Dorthe Katrinamut ingerlaannaq tunniupparput misissorumagamiuk. Kingusinnerusukkut aamma sapangaq nassaaraarput angilaartukasik. Sutummita kusassaatigisimagai ila angilaarami. Massakkut sapangaaqqat atorneqartartut mikisuaraagami. Assut eqqarsaatiginarpoq taanna. Assigiinngitsorpassuarnik nassaarpugut soorlu aseqqukutit, tiitorfiit, puuguttat, igalaamernit, saanerpassuillu. Tuttut immallu uumasuisa saarngi ilaatigut atortussiarineqartarsimasut amerlasuut nassaarineqarput. Aammali Severinep oqaatigisaatut puuguttat, igalaamernit allallu nunatta avataaniit tikiussaasarsimasut nassaarisarsimavaat, tamakkulu Europamiut nunatsinnut tikittalernerisa kingornaneersuussangatinneqarput. Maani najugaqartarsimasut immaqa niueqateqarnermikkut pissarsiarisarsimasaat aserorneqanngitsumilli aamma nassaarsimapput. Flaske aserorneqanngitsoq. Ilimagineqarunarpoq immaqa nakorsaatip puua. Flaske mikisunnguaq anginngitsoq. Aamma taamaattunik nassaarpugut. Nassaarineqartut amerliartorneri assaaqataanerminni malittarisaramikkit Siverinamut qitornaanullu soqutiginarsiartuinnaavissimapput pingaartumik siulitta atortuinut tunngasut. Assut eqqarsariaammerpunga siuligut qanoq inooriaaseqarsimanersut, ila suut pisattarisimaneraat. Aamma soqutiginarput qaannamut tunngasorujussuit aamma nassaarineqaramik. Atortut sakkut. Tamakku soqutiginartorujussuupput paasisaqarfigalugit. Nammineq atortorinikuunagit taamaattunik nassaartorluni nuannersorujorujorujussuuvoq. Panganitsat inunnit atortorineqartarsimasut oqaluttuassartaat sooq misissorneqarlutillu paasiniarneqartarnersut assaaqataanermik kingorna Siverinamut paasinarnerulersimavoq. Eriagisassanut tunngasukujuit soorlu qanganitsat katersugaasivimmi toqqortaatigineqarnissaat paasivara aamma pingaaruteqartoq. Siulitta inooriaasiat tammaannassanngippat aamma tamakkuninnga katersugaateqarnissaq pingaaruteqartoq aamma paasivara. Ja, ilanngutassiamilu peqataasunut qujanarujussuaq. Pulaartussara aamma Anaalla isereerpoq, tassa Dorthe Katrine Olsen, Sisimiut katersugaasivimmi pisortaq, tamassa. Ja, qujanaq. Nassataqarputit, kisianni paasissutissaninnguanik apersulaareerukkit uunga nerrivimmi nuukkumaarpugut. Pissanganartuuteqaravit, ilaa, ja. Ima Dorthe Katrine, tassa Narsannguami 2021 qangarnitsanik nassaartoqarput. Uku iserfigivallaannginnerani suut nassaarineqarnerpaappat? Amerlasoorujussuugamik ilaatigut, tamarmik katikkaanni 10.000 tungaanut nassaarivagut. Taavalu amerlanerpaat nassaarisagut tassa uumasusaarni. Aap. Uumasusaarni annertungaatsiarput, ilaatigut misissortinnerani paasivagut, 2600 missaani uumasorsiugut misissoramigit. Narsannguami katersorsimasagut uumasut assigiinngitsut 32-usut. Kakkaak. Taava una nassaartoqarnerani 21-mi nassaartoqarpoq ilaa. Ja. Aap. Taava nassaat taakkua qanoq iliorneqarpat, takuarput ilanngutassiami innuttaasut kajumillutik aamma ikiuuttut. Ja. Tassa taanna una Narsannguami nassaarneq nunatsinni immikkuullarissorujussuuvoq. Illoqarfiup qeqqaniikkami. Ja. Taavalu aamma nalinginnaasumik nisarsiornikkut assaanerit illoqarfiup avataaniikkajuttarlutik soorlu inoqarfiunngitsumik. Taamaammat una Narsannguaq sanaartorfiup fiusumi taamatut nassaarneq aggustimi 2021-mi pimmat ullumikkumut 2024-miippugut massakkut suli ingerlavoq misissuineq. Aap. Kisianni assigiinngitsunut avinnikuugatsigit misissugassat tassa imaannginnami imaat katersorniaannarlugit, kisianni takussutissaqaramik immikkuullarilluinnaqqinnaartuusut ukua nassaat ilaat, ilaallu aamma itsarnisarujussuullutik. Tassa Sisimiut eqqaatalu oqaluttuarisaaneranut aammalu Sisimiut illoqarfiup oqaluttuassartaanut nalilerneqarnikuupput soqutiginaateqartut taakku. Tassa taamanikkut 21-mi imaat assaaneq innuttaasunik ikiorteqarniarsimavugut peqqutigalugu ikittunnguugatta katersugaasivimmi sulisut. Taavalu aamma inatsisit malillugit aamma taamani nassaartoqarput katersugaasivimmut innuttaasut aamma saaffiginnissinnaagamik. Kisianni taakkuinnaannginnamik saaffiginnittut, tassa nalunaarutiginnittut, aamma itsarnisarsiuut tamatuma nalaani Nipisanut assaajartortut, katersugaasivimmi nalunnginnatsigit suleqatigalugillu. Ja. Taakkua aamma aqqusaarsimagamikku. Taavalu taamaalillutik aamma nassaatik immikkuullarilluinnartut katersugaasivimmukaallugit takutillugit, uannullu nalunaarutigalugit. Taamaasillugit kisianni tassa immikkuullarissukami, qaavatungaa, Kim Narip illukua immaqa, piiarneqarnerata, atatillugu puttussuukkamik. Nunap iluaninngaanniit. Taavalu taakkua imaattoq. Nunatta Katersugaasiviani nalunaarutigivagut. Tassanilu suliaq ingerlavoq. Maannamullu suli, Nunatta Katersugaasivia qanimut suleqatigilluinnaqqinnaarparput. Narsannguaq taanna inissisimaffia, takukannerlugu eqqarsartunga sissamullu ungasippallaaratik immaqa qanga piniariarfiusarsimassooq taanna naluara aasakkut imaluunniit ukiukkut. Taakku nassaat paasivisigit ukiut suminngaanneernersut? Tassa, ilaatigut, Sisimiut, imaluunniit aamma taamanikkut niuertoqarfittut pilersinneqarpoq 1764-imi. Taavalu taanna 1764 sioqqullugu, annerusumik oqaluttuassartaa taamannak ilisimaneqarpianngikkaluarpoq naluneqanngillat, nunasiaateqalernerup kingunerani aamma Sisimiut eqqaa ingammik nipisat. Taanna aamma immikkut soqutiginaateqartorujussuusoq. Kisianni Narsannguaq, siullermik paasigaluaratsigu professor Bjarne oqaatigigamiuk imaat Narsannguaq ilimaginagu 1764 sioqqullugu imaattoq, inoqarsimasinnaanera. Kisianni tassa, paasisagut Narsannguamik katersarpassuatta uku takutippaat siusingaatsiartumik, Narsannguaq inoqarsimassasoq. Tassa akunnaakkami. Ja. Arferit ilaatigut aamma nalunngilarput Sallinnguit. 1 kilometer missaaniippoq. Tassani arfannianut tunngatillugu, taavalu aamma takanani imaat, qanoq arfernut pilaffissagilluni imaluunniit, ja, piniagassanut, pilaffissagilluni. Taamaammat ilimagilluinnarnikuuarput inoqareersimassasoq kisiannili aatsaat niuertoqarfik pilermat, illut katersuutilersimassasut taamaasilluni illoqarfiup qiterpasissorisimassagaa oqaluffiup illullu ukua nunasiaateqarsimasut illuliaat taakkua, katersuuffiullutik kisianni illoqarfik taanna, immikkuullarilluinnartuuvoq. Katersugaasivimmi pisortaallutit taamatut nassaartoqariasaarnera. Wow, taamaannarpa? Ilaana assut, tupinnartorujussuuvoq. Pissutigalugu piffissap sivikitsuinnaap iluani, angumersiniassagutta amerlanerpaallu annaatissagutsigit, ikiorteqartariaqarluta. Taamaammat pisortatut aalajangertariaqarsimavunga innuttaasut ikiortisserissallugit, peqataatillugit, kisianni aamma ilinniarfeqarfiit, atuarfiit, allallu soqutiginnittut, ikiortiserissallugit. Taamaaliorallartilluta piffissap sivikitsuararsuup iluani. Taama amerlatigisunik katersivugut, taavalu paasisinnaanngorpagut aamma, assigiinngitsut taamaasilluta Sisimiut oqaluttuassartaanut tunngalluinnartut. Immaqa nerriviginnga ornilaartuutigut imaat isiginnaartut takuniassuaat. Ja. Yes. Kulipiinamik tikkuateqarusukkuit immaqa una. Aana. Peqarputit, ja. Ja, tassa assigiinngitsut nassarsimapput soorunami tamarmik nassarsinnaannginnatsigit. Ja. Kisianni siulitta sakkui immikkut taakkua, nassarsimavagut ilaatigut Tuukka. Igimartaalu. Tuukkat arlariit nassaarivagut. Kisianni una, NGK-rtut tassa ikiortut ilaata nassaarivaa. Aap. Taannalu nassaarigamiuk tigullugu Uannut takutikkiartorammiuk. Ja. Assut tupigusulluni nuannaavataarlutillu ilagisaat. Ja. Atuaqataalu. Taakkua aanaveersartinnikuuagut assigiinngitsut. Aap. Taava aamma nassarpakka aakku immikkuullarissut Paatikallui. Paatikallui ukua, una aanga. Immaqa immannguaq kivilaarlugu. Ja. Imatut angitigivoq, taanna putoqarpoq. Immaqa sannersilaat. Suu. Ja. Suu. Taava aana suliarineqanngitsoq. Immaqa. Tassani immaqa uninngatillugu. Suu. Immaqa. Ja. Kisianni tassa nassaarisut ilagat una. Taava una mikinerumaanut taannginnerusoq soorlu meeqqap. Ila. Paatiata kallua. Aap. Atorluarneqarsimarpaluppoq. Ja, ja. Taavalu amerlasungaatsiartut kalutit aaku. Ilaatigut Hans Lange taakkua. Ja. Siulitta sakkui misissornikuuaa sulilu aamma ingerlalluni. Taava kisianni aamma immikkut misissortitaqarpugut aamma makku Europamiut niuerutigisimasaat. Aap. Tassa immaqa ukua takutilaarsinnaasuugutsigit. Naa. Sukkut. Aap, aap, naa. Tassa taakkua immikkuullarilluinnaqqinnaarput uku sapangarsuit Sivariinap oqaluttuarivaa taanna sapangarujorujussuaq 2,25 centimeter. Aap. Tassa kalaallisuutta sapanartaasa. Atagu tassani uninngatila. Aap, aana. Ilaat. Nuisippaa. Kusanartorujussuuvoq. Assa. Angeq, ilaa tassami suminngaanneersimassua? Hollandiminngaanniit ilimanarluinnarpoq. Ilaatigut Hollandimi paasineqarsinnaagamik fabrikkit sanaartorsimasut. Kisianni aamma nalunngereerparput oqaluttuarisaanermi sapangap anginerusartut tassa nutaannginnerusut. 1600, 1700-kkunni taakkua sanatinneqarput. Ilaa. Mikinerumaaramik assigiinngitsunillu iluseqarlutik. Ja. Innuttaasut ikiortigalugit aamma nassaat arlariupput sapangap. Dorthe, aamma tassa uku nassaarineqartut aallaavigalugit DNA-mik tigulaariffigisaqarnikuusoq nassiullugillu. Kisianni paasikannerpara misissugassat nassiunneqartut akissutaat suli pissarsiarineqarsimanngitsut. Immaqa qaqugu paasineqarsinnaavissoq? Naluara. Sivisungaatsiartarpoq aanaveersaanermi taamannak aammalu misissuinermi. Kulturikkut eriagisanut tunngasut ingammik DNA-mut tunngatillugu aamma assigiinngitsunik misissueriaatsip atussaammat illaagutit misissortippagut taavalu aamma uumasup imaat meqqui assigiinngitsut naluleratsigu sorliup meqqorineraa imaassinnaagami qimmip kisianni aamma teriannissap imaat. Tassani aatsaat paasissavarput. Ingeqqilaariarutta. Imaat naggataatigut naatsunnguamik tassa ilisimatuut taamatut nassaarnersi eqqarsaatigalugu paasilissanillu pissarsereerussi taava susoqassua? Tassa assigiinngitsunik soorunami pilersaaruteqarpugut, aamma neriuuteqarpugut, pissutigalugit ukua nassaat. Sisimiut eqqaatalu oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarput. Innuttaasut aamma nunatsinni immaqa ikiuuttuni, nammineq kajumissuseq aallaavigalugu ikiuuttuni taama amerlatigisut peqataanikuupput. Ingammik katersugaasiveqarnerup oqaluttuarisaanerani. Soorunami saqqummersitserusuppugut. Pissanganaq. Taanna naluarpoq qaqugu pissanersoq. Kisianni pilersaarutigaarput tassa uppernarsaatissaat taakkua misissornerilu naammassereeriarpata, immaqalu atuaganngortinneqarsinnaasut. Kisianni aamma ilinniartitsissutigineqarsinnaagamik. Ilinniartitsissutigilereerpagullu atuartunut maani ilinniartunullu. Ja, pissanganaq, paasissutissat kingulliit taakkua misissuinermit paasisaqarfiginissaat. Dorthe Katrine Olsen, katersugaasivimmi pisoq qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Ja, qujanarujussuarlu. Iluatsillugu aamma innuttaasut taamanna ikiuussimasut tamaasa qutsavigingaarpagut. Aarit tassa aap. Ja, massakkullu sammisamut allamut saassaagut. Qimussertarnerup silarsuaanut ikaarsaaratta kingumut qiviartussanngorpugut, immaqalu qungujunnarsinnaasumik takusaqalerpugut. Tita Villy Olsvig takusaqarfigisussaavarput, taannami takornariamik qimusseqateqarnikuusimavoq. Taava taamaalluta pikani 1980-erip tungaanut Sisimiormiut immaqa qimussertartut tamarmik nalussanngilaat, kampip tungaanut saarialernermi oqquisartuusattaramik. Islandimiorsuaq arnaq aakajaarujorujuuvoq uannik anginerujussuaq qimussiutissikkamikku taamanikkut, immaqa aappassaaneerlungaagunarpoq. Tassuuna oqquisartorfikorsuakkut tingallakkatta. Tingallavimmik imannak oqarluaannaraanni tingallarujussuaratta taava tullutalu taanna tununniittoq qiviariarlugu illit takusappallaaqimmat talikkasiariarlugu airplane oqarfigigakku assaa illarpat. Qimmit anulersorneqaleramik utaqqisinnaanngitsutut illutik qimunnissaminnut pilerilluinnarput. Jens Jaakulu GoPro-qarluni ilaasussaagaluartoq qimaannartoorlugu Tita aallarmat qimmini imaaliinnarlugit unitsissinnaasimanngilai. Tassa naatsorsuutigigakku uanga qimmit taanna kingulliit aareerai arlaatigut aaqqereersimassasusi taamatut isumalluarlunga annertunerusumik ippiginngivillugu. Aammaluunniit qamutinut ikereerlunga allaannginnami tununni qamutit nikippallattut ila ingittutut pissuseqarpalulluni. Malunnartarami inuup ikinera. Tita qimussertuartarami qimmini nalunngilluarpai. Qimmiili taamaallutik unitsitassaagunnaajusarlutik ingerlaniinnartut misigikutsoorsimavaa. Qimusserpunga tappikunga isikkivikkut kaajallassinnarlunga qimunnikuuppianngeriarmata tassunga killissinnarlunga uterama oqumiannguit tasianinngaanniit una nilliasut tungaanut illernik marloqiusaasut. Immaqa qimunnertik annikigisimallugu tassunga illuatungaanut aallarukkaminnga tassa illoqarfiup tungaanut. Ikarlu aasiit aamma tassa qimmikasiit unikkusikkunnaarami. Nutaaq, inga nutaaq, illorsuup eqqaanut uninngajakkaluariarlutik aallaqqikkamik. SSP illuaraata eqqaanut. Unikkaluariarlutik aalassanniariartunga aamma tassa aallartorsuupput. Taamanikkut aasiit ereertoqartussaasoq Nalunnguarfiup sissaa tamanna apummik assersuusiorsimagamikku. Tassuuna qaqingajakkaluariarlutik Gertrud Raskip eqqaanut ajornaqaarmi kangimut tassa saaqqippunga nuanneq, isumalluarnaq, sunaaffa pissaa aggertoq. Taseraliup biilinut unittarfissuaq qanillillugulu qummut saakkamik aamma suorusukkaluarnerpoq biilip unittarfiani. Qummut qaqikuttoorsinnarlutik unikaallakkaluariarlutik, naluttarfikunngornikoq Sikkersullu akunneratigut takanunga assakkut illuata tungaanut, assaagaluakkut illuata tungaanut, quusinni akunneqqullugu, assaagaluakkununa eqqaaniikkami inuinnaat aqqutaani imaappoq biileqartoqannginnerussammat napasorsuaq. Isumalluaammerpunga taannarsuartooruna qaluaa uninnerussapput. Qanoq piiqeriallarami aamma saneqqutereeramikku. Quusinni eqqaatigut appakaakkamik tamannguat Muunu aqqusernatigut arraa biileqannginnissaa neriuutigilaq tassami uku unikkusunnatik pigamik. Akunnattuunngillalluunniit Muunu aqqutaa naangamikku Sisimiut umiatsiaraatillit illuata tungaanut aamma tassa tamannguat aallasalerpoq. Qujanartumik taakani una tunisassiorfikunnguaq angulerlugulu inuusuttualunnguit pisorujoortut. Avanngarujorujuk tassa nilliaffigilerpakka. Ikorsiinnguinaa ikiulaarniarsiga unitsinnialerpakka. Qujanartumik tassa unitsillugit ikioriaraminnga aamma anguukku tassa kangimut qammarlugit aallartinnialerikka aamma sissamut aqqarusuttattorsuanngoraluaramik. Qujanartumik aqqaratik maliinnaleraminnga tassani tassa tikippunga. Aa, nuann. Kingumut qivialaarluni qungujunnaq. Taamaappoq. Tassa pulaartukka aamma ukua. Qimussernermik Nuannarisalik qimussertartorlu siullermik Tita Villy Olsvig aamma Malik Berthelsen tamassa. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Imaat, siullermik apeqqutigilaarniarpara ila qularnanngitsumik taanna Islandermiu airplanerniku angerlarami immaqa oqaluttuassaqarsimassooq. Tassa taamaassimassooq, naatsorsuutigilluinnaavippara puiunaatsorsitissimassallugu tassa maani qimussertarfiit alutornartunik ulikkaaramik assersuutigiinnarlugu turistiussigaangatta isikkivimmut killikkaangatta isorartorujussuaq, isikkivik takorannertorujullu pinngortarpoq. Aamma assigiinnarpaa qiterlinngualiaraangatta tappikaniikkami UFO. Taanna UFO oqaluttuassartaa tassa aamma nuannersiusinnaagaluarpoq. Sukkaniuttarnermut utersaaqqinnissaq sioqqullugu una annertungaatsiartorujussuarmik turistinik qimussiussisarama. Taava kaffit qalliit qulliit majualerlugillu qimussiutakka oqarfigisarakkit, "Take your phone." Tassa tuluusimappata, qallunaajusimappata, "Tag din mobiltelefon, du skal være klar til med din kamera. Take your phone," taamaaleriarlunga. "E.T. is home, do you know, a video from our children?" Taamanna oqarfigigaakka tassa piareertarami takananiikkamimi UFO-ngasunnguaq illuara. Taava assilereeraangassuk takanunga pereerluta uninngakuttooriarluta utimut saakkaangatta salluliutilaarsimanerartarakkit. Uffa tassani filmiliaanngivittoq. Tassa piviusut tamakku nuannertuusaramik. Immaqa taanna tingallaffissaq airplanemi immaqa atserneqarpoq asuk. Aami. Aami. 1980 qaatungaani naluara taanna. Aap. Ateqannginnami. Aappi. Tassa pulaartuugassi sineriammiut aamma immaqa paasisaqarfigilaarusussagamisi immaqa siullermik illit imminut ilisaritilaarsinnaavit? Aap, tassa Malimmik ateqarpunga, Sisimiuni najugaqarlunga, tassa niviarsiaqqanut marlunut ataataavunga. Taava tassa massakkut silami aneernermik ingammik illoqarfik qimallugu nuannarisaqartuuvunga, tassa silagitsillugu pinngitsoornanga, pinngortitami aneernissara pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuara. Aamma atorfeqarputit? Aap, tassa Qeqqata Kommuniani borgmesteriuvunga. Aap. Soqutigisarpassuali borgmesteri, ila, taama oqarsinnaavunga. Immaqami. Ja. Tita, illit Qasigiannguarmiuuvutit. Qasigiannguaninngaanniit Kangaatsiamut, Kangaatsiamiit Sisimiunut nuuppusi. Sisimiuniinnersi qanoq ippa? Tassa Sisimiuniinnerput nuannertorujussuuvoq, tassa immaqa Sisimiormiunngornissarput aamma oqaluttuassartaqalaarpoq. Tassa Kangaatsiaminngaanniit 2005-imi Avannaata Qimussersuanut anguteqqaarpunga. Taamanikkullu nuliama soraluaa Aqqalu Inuuteq massakkut Nuummiittoq. Ilagalugu Ilulissiarpugut, taava taamanikkut Motorola nalaaniikkami mobilerujussuit atassutikkaapajuit. Akinnakkut akinnaatitaat takornaratsigu taamanikkut ammut qimmit siulersorlugit taanna ikiortinnguaq napariarsiortoq. Sukkaniukkiaqassuagut ikiinnarlutik ammut sisulersaleriannguartut oqarfigaara naamik taamaassinnaanngilagut arfininngorpalunnut sukkaniuttussaasugut ikilluta malinnilluta aallaratta. Taava suli ammukartugut mobilersuara sianerpoq nuliara kalerriisoq, Sisimiuni atorfittaarpugut tassa. Oqarsinnaavunga akinnap maanga nuutsinnikuuaanga. Aap. Ja, ja. Nuannarivarsi? Aa. Suu, tassa aamma tunngaveqarpoq, tassa taamanikkut 2005-imi meeqqagut meeqqat atuarfianni atuarput. Taamaalilluta annertunerusumik meeqqat atuarfianni angusaqarnissaat aallaavigalugu Sisimiunut nuunnissarput toqqarsimavarput. Ja, torrak. Taava tassa, Malik, 2021-mi qimussertarneq aallutilerpat. Tassanngaanniit immaqa tassami aallarterlaalluni aamma misigisassarpassuusaramik. Arlaatigut qujanarsinnaasunik illit aamma aallarteqqaaravit misigisaqarnikuuvit? Tassa arlaqarput tassami inuuninni qimussernermik aallussaqarnikuunngisaannarlunga tassa ukioqqortusereerlugu tassami 42-nik ukioqalertussaallunga 21-mi aatsaat qimusserniakkuuttalerpunga taavalu aamma qimmigut aatsaat aamma misiliillutik. Taava tassa killerpaagami qimmeqarfipput taava aallaraangatta kangimut tassa qimmiliviit tamaasa saneqqutatik sanguffigisaqattaartaramikkit taava naalliunnartorujussuulluni taava immaqa atorfigalugu eqqarsaatigalugu tassa naalaanngileраangata maaniinnaq oqaasipilunnissara qunugilaartarlugu arlaata filmiliaqinammanga. Taava kisianni immaqa pisut immaqa kanngunarnerpaatut taakku immaqa pitsaanerup tassa aallaleraangamik pilukavataartarami taava aallarnatilluunniit ilaanni allunaasai qimmit timaanut ilaguttarami taava allatut ajornartumik taamaasimmaat ataaseq pituussaarakku taava pituussaarigalugu tassa ammut aallarami kangimut aallarani tassa ilarsuisut tamarmik malikkamikku unititassaajunnaalerlutik. Tassalu biili aqqutaatigut ingerlagatta aqqusineq manngarami bremseqqagaluarlunga soqutiginnginnamikku. Tassa aqquserngooq qeqqatigut aatsaannguaq taanna biilip qimussernerani aqqusineq taanna takutippaa tassuuna ingerlaarama. Asuluunniimmi tassa Brugsenip ammukajaarsuaq taanna aqqartarfik tassa tikikkigalu politiit biilii tununut pigami. Tassa malerujuulerpaanga naluaa soorunami annakannajaarlunga. Tassa aqquserngooq qeqqatigut tamannguat. Aap. Taava KNI qullersaqarfia tassa neqqukkakku allamik eqqarsannginnama torngaarsi tassa illoqarfik tamaat tusalerpaat. Allat takorluunnginnakku immaqa biili angallannera tassa ajutoortissallugu. Taava tassa orsersortarfik saneqqutereerlugu Spar piniutit tungaanut sangunialersoq takuleriallarpakka tassa piniartorpassuit sikumi tamarmik qummut isikkukkaannga. Asuluunniimmi arlaat oqarsimagami aamma qimmiuku niaqulaartuut. Pikkunarsimassooq aamma ilaa tassami unitsissinnaajunnaarlugillu taamatut. Aappi, tassa taanna pituussaaqasukasik unikkaangat taava tassa neriullualertaraluarpunga unissasut kisianni tikikkippullu aallaqqittarami taamaalillutik tassa ingerlaninnartarlutik. Tassa massakkut taava oqaluttuariinnartarpara qimmit orseriartoqqaarsimallugit qimussersimasugut. Ja. Immaqami aamma nillialaartarsimassagaluarputit ittoquternut, uneqqullu imaluunniit. Tassa immaqa inoqannginnersaaniinninni nilliaffigaluarpakka kisianni. Taava aamma tassa misigisassarpaalussuusarmata imaattoq, siumut siulittaasuallu. Tassa taanna aamma nuannersorujummik tusatsiarpara. Qanoq qimussersimasusi? Tassa Erik Jensen Sisimiuni juullisioriarmat aamma qimussiukkakku taava tassa kangimut ingerlagatta immaqa uniffissatsinni uneriarluta Erik sutulaarumariarmat tassa uninngalluta taava immaqa sutoreersoq tassa qimmit illuanut saariataaramik qamutillu malinnaanatik taava allunaasai ataatiguuinnarluni tassa qamutit tunumut aallasakkamik taava uagut Eerillu angummanniarluta qamutinut pisseriarluta tassa unitsinneq ajulerlutigit. Sivisulaartorujussuarmik qamutit tunumut ingerlagamik. Qujanartumik inoqannginnami taava oqarpugut siumukkormiut aajuku tunumut qimusseq. Taava taamaaseriarluta iluatsikkatsigit illuanut saariarluta taava ammukajaakkut sisulerluta Erik napariarsortikkakku. Assuamut saarlisaaratta. Taava tassani Erik katataagami tassalu bremseqqasuerullunga itersakkoorama aamma tassa tingallaasariarlunga aamma uanga katataagama. Kisiannimi ajutuunngilasi. Joo, qujanartumik. Imaat kisianni immaqa imaattoq qujanaqaaq allanik isigisoqanngimmat. Ila. Aap, ja, ja. Tassa imaattoq. Qimmeqarluniuna aamma ilaannikkut, assersuutigalugu uanga 2000 aallartilaarnerani, Ilulissani immiussiartorluta akinnaataa tikiinnarlugu. Tassa apersuilluta aallartikkatta qimussiussisorput apersorlunga aallarteruttorlutigu aamma qimmeersernikuuvugut. Taava uternerput taanna immikkut oqaluttuassartaqalaaraluarpoq. Qimmeerserneq aamma qimussernermi ilaanni nalaatassaasarpoq. Tiita, illit qimmeerserneq misiginikuuiuk? Ilaana arlaleriarnikuuqaanga aamma immaqa nuannersunngortittarsinnaavagut tassa, qimusseraangama una ilaatigut napusiorlikkut kalikassorniaaluttartunga. Taamaallunga nangitilaarnerit qamutit ataanut qillugussaanerit pisarput. Taava taamaallunga paneerara nukarleq qimusseqatigalugu snescooterimik naapittarfiat qulaatuginnguani ammukarluta ammusaatsimatsiasaannarluta. Taamannagaasiit kalikassoruttorlunga qillugama. Qamutit ataanilu susinnaananga tassalu napusiorlutik tigummiinnarlugu ammut taanna ammukajaaruusarsuaq naanikuuara qamutit ataani paneerara qulaani ilugersoqassuaq. Kisianni aamma qimmeersernerit tassa qimmiinnarsiullutik tikittarnerit aamma tassa aqqusaartarpagut. Soorunalimi sukkulluunniit nalaanneqarsinnaagami taanna. Kisianni ataasiarnanga taanna qamutit ataani qillunersuaq misilittarpara ilikkassanagulu taanna naput siornatigut kalikassorniaalunnersuaq. Uffa ulorianartorujuugaluartoq tassami napisinnaagamik taamaaliornikkut. Ja. Mali, illimmi qimmeersernikuuit? Tassa ima ukioq manna aatsaat misigivara tassa qanittumi ima aamma ima orperalani taasarpaat ila tassani tassa qimakkaminnga tassa tarripput aqqutaa tassa tamaat pisukkakku assuernumagama aqqutaani biilinik ima hviili qimmiut sanilerikkami taavalu hviili qimmii biilii tassani uninngasarlutik tassa allat takorluunnginnakku hviili biilikasai aamma sequmissimassagukkit. Taava qimussertartut tassa oqaluttaramik qimmitit naalanngikkaangata naveertassavatit taava tassa apuukkuma assut naviissamaarlugit apuutileriallarama ilagussuataarsimallutik arlaat nikittorlu arlaat annertoq nallinnarpallaarimmata naviinngiinnarpakka. Ja. Immaqami aamma, ja. Borgmesteri ima, borgmesterimik taalaarallarlara saninnilluataaqimmat. Mali immaqa puigugaqalaarpoq tassa taamaallungaana qimussereerlunga tikeqqasunga takanna kalussartoorpalulerpoq. Sunaaffa Nuka Olsenilu qimusserniarlutik pikisut. Aallaramik qimmikka pillutilaaginnarlugit uku suleriallaramik. Qamutaannarsiuk inuttaqaratigit. Ammukkaramik. Maa taanna nammineerluni oqaluttuarisinnaassagaluarpara. Takanna ammukareertullu ornikkakkit. Nuka ajornaqaarmi anernikuusattuinnaavoq qimmii inissinniarsarigai. Kingornami aallaqqipput naluara tassani sumut killissimanersut. Tassa aatsaannguaq oqaatigivara aallaraangamik qimmit tamaasa saneqqutatik sanguffigisaramikkit ila. Taava qimussertartut Nuka taamaallunga ikiortiserigakku iluatsinniassammata. Tassa ajunngivissumik aallariarluta hviili qimmii qaangerigullu qamutinut ikigama taava Nuka aamma ikigami ikisorlu qimminut allanut sangoriataaramik Nuka katallugu tamatta taava tamannguaq aallaannaavillutik angerlaramik uffa aatsaat aallartugut. Imaallaammi taamaasiami naveersipput tamatuma kingorna pitsanngoriartulernikuupput. Aappi. Tassa paasikannerpara ila tassa 21-miit qimussertalerputit. Aajuna Avannaata Qimussersuanut aamma misilittagaqartoq. Immaqa qimussernerumut nuannissusaa sunaasoq? Aap, tassa qimmeqanngikkallaratta immaqa snescootereraangatta qimussit saneqqukkaangakkit eqqissivillutik ingerlasut eqqarsartarlunga sunartaami taanna nuannarigaanni. Taava tassa illuaqqatsinniilluta sikukkut atitsigut qimussertut seqinersuaq tarrikkiartortut ingerlarujoortut. Assorujussuaq nuannerunartigummerlugu tassani, taava tassani aalajangerpugut qimussertalerusulluta, taava tassa tassani misigivara sunaaffamiuna taama nuannertigisoq, pinngortitarsuaq nipaannerlu taanna eqqissisimanarnerlu ilaatigullu pissanganartortaqarnera taanna immaqa nuannarivatavataarpara. Tiita, illimmi? Tassa isumaqarpunga qimussernerup nuannersua tassaasoq aamma inuttut qamuuna arlaatigut eqqarsaatersuuteqaraluarluniluunniit qimusseraanni salinneqartarpoq niaqoq. Annertoorujussuarmik tassaniippoq assigiinnarpaat soorlu erinarsortartut erinarsoriaraangaminngooq qiimmallutik anisarput. Aamma qimussernermi taamaappoq aamma tassa soorunalimi qimussernermi assigiinngitsuupput ilaanni silarluliussaanerit, perluliussaanerit tamakku aqqusaarneqarsinnaapput kisiannili massakkunaasiit upernariartortorsuuvoq. Seqinersuaq pavugarujuk pivoq, aatsaannguakkut qernalaartunnguussuugut palinikuulluta tassa nuannersuisa ilaat. Tassa taannalu palineq imaattortarluni uanga nammineerlunga nalilertarpara ila kiattunukaraluaraangatta ullut 14 kiassiukutsoorutta, uutajaartuinnanngorluta palerutta sivikitsuaqqamik katattarpoq kisiannili aputip palerneq taanna pilersitaa sivisunerujummik soorlu atasuusisartutut nalilertarpara. Tassa aamma qilanaarutiginngiinnarsinnaavarsi aappaagu Sisimiuni Avannaata Qimussersua ingerlanneqartussaammat ilaa. Ja, torrak. Imaattoq, naggataatigut apeqqutigilaarusussinnaavara una ilanngutassiaq takusassarput pillugu Ulloriaq Kreutzmanni qimminnik nerukkaatissanik tunisassiortoq. Tiita, illit qimmiutilit qanoq igaajuk? Tassa taakkua maani nioqqutaalermata kanani Sparimi sissami Amutsiviup eqqaaniittumi pisillattaarfiginikuuara tassa oqarluaannarani immaqa puuqulit missaat pisiarinikuuakka aammalu KNI Ankerumi aamma nioqqutaalermata aamma pisiarillattaarnikuuakka. Aatsivillugit soorunalimi akunnalaarput kisianni uanga atulerakkit misilerarpakka soorunalimi qanoq atussavakka, tassa ullaakkut suliartuleraangama qaqitsisarpunga, taava ualikkut soraarsimaleraangama imanna aavissimanatik kisiannili aggoruminartorujunngorlutik pisarput taamaalillutik, taanna imaattunnguaq, plejerannguaq, qanoq taassanerpara, sisamat iluaniikkamik taanna sisamanut agguarlugu qimminut tassa sisamanut. Nerukkaatigissavara soorunalimi iisartagaarannguanik akulaaginnarlugu. Ukorsi nuanneraluaannarpoq, nalunngilara oqaluttuassanik ulikkaaraluartusi, nuanneraluaannarpoq. Tita Villy Olsvig, taavalu aamma borgmester, qimussimillu nuannarisalik Malik Berthelsen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartuusinnaagassi. Tassani issianissinni ilanngutassiamut tunngasoq imaattoq saqqummiutilaassavara. Tassa Sisimiuni qimmit 1100-noorput, taakkua qimminut nerukkaatissanik tunisassiortoq suleqatitta Ole Petersenip oqaloqatigaa. Qimminut nerukkaatissiat Milak Productions ApS-ip tunisassiai Ulloriaq Kreutzmannip qimmiminut nerukkaatigilerpai, Ulloriarlu tunisassiorfiup pisortaraa. Neqiminngaanniit savat perlukui taakkua aserortertarpagut, taava puisit akuerisarpai. Qalerallit saarulliillu aamma akulerunneqartarput. Aserortertarput mikisuaranngorlugit, taavalu aalaterussuarmut aalaterneqareeraangamik issortinneqartarpoq. Issortinneqareeraangamik 20 kiilukkaarlugit poortorneqartarput tunisassiarineqarlutillu. Narsami neqileriffik savap perlukuinik, Narsami piniartut puisittaasa neqaannik, aalisakkanillu tunisassiortut Polar Seafood Halibut Greenlandilu aalisakkat perlukuinik pissarsiffigineqartarput. Taakkuninngalu nerukkaasiorluni tunisassiorneq ukioq ataaseq sinnilaarlugu matuma siorna aallartippoq. Miserratigisinnaanngilarput sunaluunniit aallartiffeqartariaqarmat, ilisimasaqarpallaarata aallartinnikuuvugut, misileraanikuuvugut nammineq suli aallartigata. Taanna aallaavigalugu taava massakkut sanaartorneq ingerlalernikuuvoq. Imalu pitsaanerusinnaallutik pitsanngorsarneqarsinnaavoq puineriartortitassaapput ilaalu ilanngullugit aallartisarniarneq aamma taanna piffissaq atornarnikuulaarami. Kisianni ukioq ataaseq sinnilaarlugu tunisassiulerpugut massakkut. Tunisassiorfik Milak Narsami ulluinnarni marlunnik ataavartumik sulisoqarpoq. Tunisassiorfik qimuttuni qimmeqarfinnut qaninnerusumiitinneqarsinnaagaluarpoq, tamannali ajornakusoorsimalluni. Illoqarfinni annerusuni Ilulissat, Nuuk, Sisimiut imaaliallaannaq inissarsoqarsinnaannginnami tunisassiorfissanut. Illuatungaani Narsap periarfissagissorujussuulluni. Taanna atorluarnikuugatsigu. Tunisassiat Narsamiit toqqaannaq pisisunut nassiunneqartarput, naak illoqarfiit arlaannut nassiuteriarlugit tassanngaanniit pisisussanut tuniniarnissaat periarfissaasinnaagaluartoq, periarfissarli taanna atunngilaat. Aningaasartuutit pissutaanerpaat tassani. Maani peqqumaasarniarutta marloriaammik assartuinermut akiliuteqartassagatta. Taanna aamma sipaarsinnaagatsigu. Taqqavanngaanniit tassa toqqaannaq ingerlanneqarpoq tamakku. Nunarput qimuttunik qimmerpassuaqarmat nunatsinneersunik tunisassiortalernissaq Ulloriap ingerlakkusuppaa, allanngueqataarusupporlu nerukkaatissat avataaneersut tikisinneqartuartarmata. Tikisitsiuaannaavinnikuugatta. Sungiusimagatsigu tassa tiguinnarissat akitsoraluttuinnartut tamakkua pisiarissallugit akuiluunniit naluagut tikisita aallaavigiinnaavikkatsigit sumulluunniit, uagut kalaallit taamaalisoornikuugatta. Avataaninngaanneersunik tikioraatitsinersuaq taanna ileqquinnanngornikoq allanngortariaqarpoq. Sunaluunniit ileqqunngornikoq allanngortikkuminaatsorujussuuvoq, inuit allannguutinut nipitoorujussuusarput. Kisianni allanngortoqartinnagu aamma allanngortoqarnavianngilaq, pissutsit taamaaginnartussaapput. Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq. Taava allannguerusussusermik aallaavilimmik allannguivugut, tamakkua atorluarniarlugit tunisassiulerpugut. Kalaallit taava taanna sungiuttariaqassavaat. Allatut ajornaqaaq. Nerukkaatissiat qimuttoqarfiunngitsuni qimmiutilinnit aamma piniarneqartartut Ulloriaq oqarpoq, soorlu Qaqortumi. Tupaallaatigisannik taakkua iluarisorujussuuai. Naatsorsuutigigaluarakka assut naalluutigissagaat allatulli ukua kimittummata, kisianni iluarnerarpaat sulilu piumallutik. Nerukkaatissiorfiup ingerlaannarsinnaaneranut soorunami pisisartoqarnissaq aalajangiisuussammat nunatsinnilu qimmerpassuaqarmat Ulloriaq naggataatigut ima oqarpoq. Neriuppunga inuiaqatigiit imminut pilersornissamut uummateqarnerulissasut tapersersuinerulerlutillu. Akisussaaqatigiinneq aallaavigalugu. Ja, allarluinnarmut saappugut nipilersornerup silarsuaanut. Nuunu Charlotte Filemonsen, tamassa. Qujanaq. 17-inik ukioqarputit, Sisimiormiuuvutit nipilersortarlutillu. Immaqa apeqqutigeqqaartuugukku, qanga nipilersortalerpit? Immaqa oqaraanni 19-imi guitaritarniaqalerpunga. Taamani eqqaamavara anaanaga kilisaasiortuugami oqarfigigaanga: Guitaritarniaruit, qaammatit pingasut oqaanngippata ilikkarissavat. Taava okay. Tikikkami tupassuataarsimavoq. Taava ukioq kingulleq aatsaat inunnut appippunga Arctic Soundsimi. Taava tassanngaanniit qummut ingerlarujoorpoq. Tassa guitarernerpi saniatigut aamma erinarsorneq, erinagissorujussuuvutit. Tassa nalunngereerpiuk qangali erinagissuullutit? Naamik, erinarsortarnikuunngilanga, siullermik guitari aallunnikuuara. Taava apersortikkama aatsaavissuaq erinarsorlunga iluamik inunnut appinnikuuvunga. Suat 2020-mi. Qanoq ippa? Taamani pissangarsuarpunga eqqaamavara, kisianni inuit nuannaarsuarlutik. Tassanngaanniit tassa nipilersorneq aallunnera annertusiartornikuuvoq. Nipilersoriaatsit sorleq illit atornerusarpiuk? Apeqqutaasarpoq qanoq misiginertunga inunnulluunniit, kisianni bandiugaangatta ilaanni sakkortulaartut atorsinnaasarpagut. Taava kisianni uanga nammineq eqqissisimasukuinnik atuilaarnissara imaattortarpoq. Tassa taalliorujorlutit. Ja. Imaattoq, nipilersornerup saniatigut aamma timersorputit, timersortarputit, qanoq pingaartigiva ilinnut? Assut pingaaruteqarsuataarpoq. Ukiut qulit arsartarnikuuvunga. Taava maannakkut arsaq pavungaalaarnikuuara. Kisianni fitnessernissaq, tassami fitnesseriartuaannanngippugut, trænernissaq, timersornissaq pingaaruteqalaartorujussuuvoq maannakkut. Taavalu aamma sulisarlutit. Ja, ja. Sumiuna sulisartutit? Taseralimmi. Taseralimmiikkatta. Ulapissimassuusi aasiareertut allallu maani ilaa. Ulapilaartorujussuussamarpugut. Aap. Ja, ja. Tikerarpummi. Suu. Tassa imaat aamma paaserusunnarsinnaavoq, inuusuttunnguugavit. Sisimiuni inuusuttuulluni qanoq ippa? Tassa upernariartornerani maannakkut eqqarsaatigissagaanni nuannersorujussuit takkutigaluarput Aasiareertussat, Arctic Soundsit. Taakku eqqaassanngikkaanni tassa kammalaatit ilagerujoorlugit susassaqarluni nuannertorujussuuvoq Sisimiut. Sammisassat tungaatigut sammisassaqarluarpisi Sisimiuni? Taamatut oqarsinnaavugut tassami. Piumavikkaanni sammisassat amerlalaarput tassami. Tassa imaattoq, Sisimiuni inuusuttoqatitit qanoq kaammattorsinnaavigit? Angorusutatit anguniarukkit, anguniarluakkit piviusunngortarmata. Imaattoq, illerup naanerani naggasiisussaagavit atugassat qanoq taannguuteqarpa? September 8. Soormitaava taama atsersimagit? Tassa, qanoq, una taalliarisara aappanni oqarneraanni. Sananikuuara tassami. Ullut apeqqutaatilaarlugit. Aappi. Ja, taamaasilluta unnuk appittussarput illit aamma piareersartussaagavit, Nuunu Charlotte Filemonsen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Massakkut sammisamut allamut saassaagut. Sisimiuni ukiukkut takornariarfissanik qalaarpoq. Suleqaterput Angaju Lennert Sandgreen paasissarsiorpoq. Taikuta maani nunatsinni illoqarfiit annerpaat tullianni 3911 Sisimiuni 5500 missaannik innuttaasoqarpoq. Nasaasaaq, ATV-erpaluk, snescooterit, palaseqaqqaa taakkua ilaanni ilisarnaataalluarput maani illoqarfimmi. Sisimiormioq qimussiussisartoq Hans Erik Olsen qimussissalluni aallarluinnalersoq piariilersoq ornipparput. Hans Erik, qimuttunik qimmeqarluni suliassat pingaarnerit suuppat? Paarilluarnissaat qimmit. Pinngornerininngaanniit, qimmiaranerinninngaanniit paaralugit ninginequt aallaqqaammut soorunami paarilluarlugu peqortitsinissaa taanna aallarniutaavoq. Qamutit aamma pingaarutilittut inissisimapput, naa. Qamutit makkua suminngaanniit pissarsiarisarpisigit? Ukua massakkut ukioq nammineq sanavagut, usituut, ninngusuut, uanga Sisimiut eqqaani naleqquttut. Pisiassaaneq ajorput? Soorunami pisinnikuuvunga Sarfannguarmiuninngaanniit kaajakkua pisoqalisut taarserakkit. Nalunngisatsinnik qamisiullaqqissuninngaanniit pisisinnaavugut. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq nammineq aamma sanasinnaanissaa. Nalunngilarput Sisimiut kusanartorsuarmik tassa nunatarsuaqartoq. Takornarissat sumut angallattarpisigit? Massakkut Pikani niuerfimmi illuikkiornikuugama taanna nuannarineqarpoq assut. Ilaqutariinnguit nuannarivaat illuikkami isersinnaallutik alutorisartaqaat. Taavalu massakkut piareeqqavunga, alianaalerpunga Kangerlussuarmut apuutigigassaanga, Amitsorsuarmut Schweizermiut marluk aalerpakka. Kikkunnguusimanerput pissanganarpoq. Takornarianngikkaluamik qanoq arlaatigut maani periarfissaqartinneqartarpit qimussernissaminnik? Tassa ilaqutariilluta qimussillattaartuartarpugut. Ajornanngikkaangat weekendini Frederikkata ilaquttakka tassa ilagisarpakka. Taavalu massakkut ernguttakka piffissaq pilerujussuarmik atuiffigivakka, taanna Avannaata Qimussersuaraanngortoq siorna, Unu Booruppi. Taassuma qimmeqartileqqinnikuugaminga. Taakkua tassa ingerlalluartorujussuupput, meeqqat aamma meeraqatai allat maani takussaalerput. Qimussertut amerliartortut aliikkutaalluarput. Takornarissat tikerartartut qimussinnik angallanneqartarnerat Sisimiormiunut qanoq pingaaruteqartigiva? Soorunami pingaaruteqarpoq. Qimusseq ilaavoq takornariaqarnermut iluaqutigigunaqaat, iluaqutigeqaat, imaat illoqarfiup, siumassammikkut, hotelikkut allallu. Maanngarnissaminnut soorlu una kajuminnerulertut, kajumittut. Ingammik immaqa taakku Sirius Patrulje aallakaatittagaa kingorna soorlu una taanna malunnaataalluartoq. Ilaasut apersuisarput, apeqquterpassuaqartarput. Soqutiginnillutik qimussernissaminnik. Qimussiussisartutut illit siunissami suut neriuutigalugillu takorluugarivigit? Hej. Soorunami inuusuttortatta kajumigissagaat, soqutigissagaat ingerlateqqillugulu. Nuannersumik paasinnilluarluni takornarissanut taavalu inuutissarsiutigisinnaallugu nuannersumik. Taannartaa soqutigivara, kisianni aamma pingaartippara, inooriaaserput qamutit atortullu suut tamaasa qangatut paarilluarnissaat qimmillu, qaasuttuunera qanoq immikkuullarissusaa taanna allanngutsiaaliorlugu ingerlanissaq. Taanna pingaaruteqaqaaq. Angallassilluarisi. Qujanaq. Ja, taamaalilluta aamma ilanngutassiami takoreeratta pulaartorpoq aamma maani isereerpoq. Tupaarnaq K. Kleist, tamassa. Qujanaq. Tassa illit Arctic Circle Businessimi takornariaqarnermut pisortaavutit. Naatsukullammik illit suliassaqarpitit? Naatsukullammik qanoq nassuiarsinnaaviuk suliatit? Naatsumik eqqaassagaanni uku takornarianik sullissisut suliffeqarfiit ataasiakkuutaat avammut nittarsaattarpakka. Ila takornarialerisoq avammut nunanut allanut aqqutaat taanna nalunarsinnaasarmat tassani uanga akisussaaffik pigisarivara ila nittarsaassisuussallunga uku nunanut allanut Kalaallit Nunaanni una sunaasoq. Kisianni aamma soorlu ila Sisimiut massakkuusumik eqqartornerani Sisimiut suut periarfissaappat, susinnaappat uku takornariat assigisaanillu. Ulapippit massakkut? Ulapippugut. Suu. Suut ulapputiginerpaavigit? Tassami ila massakkut upernariartornerani Sisimiut takornariarfissuugami. Soorlu massakkut eqqaavat. Arctic Circle Race-ertoqarpoq, Arctic Sounds-eqassaaq, Koda Awards-eqassaaq, soorlu unnuisarfiit tamangajammik, tamarmik taamatut oqarluaannaraanni inoqarput ulikkaaqqallutillu. Massakkut imatut inissisimallutik. Ataasiakkuutaat aalajangersimagaangamik kingusissukkut Sisimiunut kassallutik. Maani privatini initsitiserlutik pisalerput ila unnuisarfiit tamarmik ulikkaaqqammata. Ja. Taava Sisimiuni takornariaqarneq qanoq maannamut killiffeqarpa, qanoq ippa? Sisimiut takornariarfissuugami. Qeqqata Kommunia taanna aamma eqqaassagaanni kisianni soorlu Sisimiut kisimi eqqartussagutsigu takornariarfissuuvoq tassuunartaatigut aamma kulturimut aallaaveqartorujussuarmik. Ukiumi susassaqarfiit Sisimiut pikkoriffigisorujussuugamikku soorlu sisorarnerit, snescooterinerit, ATV-ernerit, qimussernerit assigisaanillu ila ukiumut aallaavilimmik susassaqartitsinissamut. Taamaammat takornariaqarfissuuvoq aamma nunaqavissuusunik allaninngaanniit. Soorlu maluginiarnikuuarput avataaninngaanniit tikeraartarput inuit. Kisianni aamma soorlu Nuumminngaanniit tikeraartarput amerlasoorparparpassuit Sisimiunut kassallutik ila upernaaq taanna. Immikkuullarittarnera taanna aallaavigalugu takusarutaramikku. Illit una atorfigisat ukununnga Qeqqata Kommunia soorlu Sisimiut, Maniitsoq, Kangerlussuaq nunaqarfiit aamma taakku illit? Aap. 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 Eqqaassagaanni ila Qeqqata Kommunianiittut tamarmik illoqarfiit nunaqarfiillu uanga sullitarivakka. Takornariaqarnerup iluani suliniuteqartuusut. Taava soorlu Maniitsoq, Kangerlussuaq, Sisimiut annerusumik taakku takornariaqarfissuupput, kisianni aamma nunaqarfiit takornariaqarfiupput. Taakku aasaanerusukkut taakku takornariaqarfiunerusarput, kisianni aamma ila tassami suliniuteqaraangamik assigiinngitsutigut inatsisitigut ikorfartortarpakka. Imatut tasiulaarlugit aallaqqaataaninnga qanoruna iliorsinnaasut nittartagaliornerit inatsisit qanoq inissisimappat soorlu tamakku tungaatigut. Taamaammat takornariaqarfissuuvoq. Aamma takuneqarsinnaavoq qimussernerup taanna eqqaaneratut aatsaannguaq eqqartornerani qimussillu. Qimussernerup iluani ila uagut qimussiussinerpaavugut nunatsinni takornarianut. Kangerlussuarmi Sisimiunilu. Assa. Tassa ullumi oqaloqatigiinnitsinni aamma ilaatigut taatsiarparput, tassa namminersortut amerlapput. Uku namminersortut immaqa nuimavallaanngikkaluarlutik suleqataasut. Sunik suliaqartuusarpat assersuusiulaarsinnaaviuk? Assersuutigisinnaavara soorlu Sisimiut Båtsafari. Eqqaani taanna eqqartorparpugut matoqqasunnguamik nersornaaserneqarnikoq. Ja. Tourism Award pinikuuaa. Una immikkuullarissumik suliniuteqartarami aamma. Ja. Takornarialerisarpoq. Kisianni aamma ugguunartaatigut ila ataavartumik ingerlatitsiniaannaavikkami ila pinngortitaq suliniutigiffigaluniuk soorlu takornariaqarnermut aallaaveqaannarnani aamma ila takornariaq ilagaluniuk nammineq kajumissutsimi suliaqartuusoq ilagalunigi aamma eqqagassanik katersuilluni. Ja. Kisianni soorlu aamma piujuartissamik aallaavilimmik suliniuteqaannaavittuulluni. Taamaammat ila takornariaqarnerup iluani aamma tassaniikkami ila takornariaqarneq sunaava. Aningaasanik isaatitsiviuvoq kisianni aamma ila piujuartitsinissamut aamma aallaaveqarsinnaagami. Ima qanoruna assersuutigilara. Aningaasat avataaninngaanniit ila takornariaq avataaninngaanniit tikittarpoq nunatsinnik. Aningaasanik atuerusulluni. Uagut taanna atorluartariaqaratsigu. Taava nunaqavissuusoq tassani ila imminut suliffeqarfittut ingerlatinneqassaguni. Aamma soorunami ila aningaasanik ujartuisussaassagami. Tassuunartaatigullu soorlu suliniuteqartariaqarluni aamma inuiaqatigiinnut atorluarneqarsinnaasumik. Tassa ukiukkut taakkua takornariarfissarpassuusarput. Ukumi umiarsuit takornariartaassui qanoq iluaqutigineqartigippat? Iluaqutigineqartorujussuupput. Aamma immikkut suliniuteqarfiginiaannaavikkatsigit ila eqqartorneqartorujussuusarput soorunami takornariartaassuit tikittartoq aningaasanillu imatut isaatitsiviugallaarneq ajornikuulluni nunaqavissuusumik. Kisianni tassani qujanartumik inatsisitigut suliniuteqarpugut nunatut, aningaasanik isaatitsiviunerussapput aamma takuneqarsinnaagami takornariaq tikikkaangami taakkuninnga takornariartaassuarmik aningaasanik atuerusuppoq. Tassuuna ila uanga nunaqavissuusoq suliffeqarfiutilik atorluartariaqaramiuk tassuunartaatigut. Maani tuniniarneqarsinnaasut sanalukka assigisaannik kisianni aamma ila kulturitigut tuniniaanerusinnaanerput ila uaajeertitut qilaatersortut, kalattoortut assigisaanillu ila atorluarneqarnerusinnaagaluarpoq aamma. Qimmit, qanoruna ila oqaluttuassartalik, immaqali aamma aasakkut aamma qimussertitsisoqalersinnaagaluarpoq. Soorlu assigiinngitsutigut ila ulloriaq eqqaaneratut tassami nutaatut eqqarsartarneq ila. Atorluarutsigu aamma, aamma immitsinnut ikorfartornerulersinnaagatta aningaasanik ilutsinnik kaaviiaartitsinerulluta aamma avataaninngaanniit aningaasanik atuerusuttut uagut iluanaarutigisinnaasatsinnik. Imaattoq Tupaarnaq naggataatigut siunissaq eqqarsaatigalugu illut atorfiillumi qanoq neriuuteqarpit? Tassami neriuuteqarpunga ila ugguuna. Takornariaqarneq aningaasatigut isaatitsivissuugami. Aamma takorloorsinnaarujussuara aamma neriuutigivara isaatitsiviunerussasoq. Nunaqavissuusoq maani iluanaarnerusariaqassasoq tassuuna ila takornariaqarnerup iluani. Periarfissarujorujorujussuummat, taamaammat aamma FN-ip anguniagaasa ilarigamikki ila uku inuit inoqqaavi ila. Aalla taakku ila oqaluttuassartai. Qanoq soqutiginaateqarneri. Tassa taanna uagut atorluarnerusinnaasarput ila. Nunap inoqqaavisut uagut qanoq issinnaava oqaatsitigut, kulturitigut, pinngortitaatigut ila soorlu taamatut. Nuanneq, taamaallaat paasisaqarpugut, Tupaarnaq Kochlas, qujanarujussuaq maannarlutit nassuiaalaarsinnaagavit, nalunngilara weekendimi pisussarpassuummata aamma immaqa ulapissaqaat, ullumi qimussersimavutit soorlu. Assaa. Qujanarujussuaq takkukkavit. Ja, tassa Sisimiuniit siullerpaamik aallakaatitsinerput naammassivarput. Unnuk manna pulaartutsinnut ilanngutassiamilu peqataasunut tamanut qujangaarpugut, aamma qujavugut maanngaanniit Taseralimmiit aallakaatitsisinnaagatta. Sisamanngorpat unnukkut aamma maanngaanniit aallakaatitsilerutta ilaatigut Aasiaartussat Arctic Soundertussallu sammissavagut. Naggasiisussarput piareeqqavoq, tassa appilerpoq Nuunu Charlotte, takanna. Sinnattulaartaa marluinnarlugu. Naalluta.